Halleluiah. Lungdam ei, hun hong pha pia Topa tung ka lungdam masa. Ina, tawmkhat ka gen nop om e. Mizo tawng chu ka siam lutuk lo a. Mahse tlemte ka sawi duh a. Kan Pu Sailo hi, kan tet lai atanga chu ka ti lo ang. A zaithiam lutuk kha maw, love song te pawh a sa, love song a sa in, pawisa tam tak pawh a hmu mai thei a, mahse, ka thupi sak cih pen bang i dia le aw. Ka ngaihsanna em em pakhat chu, love song atangin, bansanin maw, sum le pai minthanna te, bansanin Pathian hla lamah a lo kal hi, ropui ka ti lutuk a. Thalaite leh a tu pawh hian entawn tak ṭha tak a ni tih kha, ka lo sawi duh a. Kei phei chu, Kawl ṭawngin sawi ila chun, a thuk kha, a hlu deuh a, mahse Mizo ṭawng ka thiam lutuk loh vang khan, engtin nge ka sawi ang, ka ngaina lutuk, ka ngaisang lutuk a ni ringawt. Love song a sak te pawh, hmelṭha tih te pawh ka ngaithla. Chuleh, Zoram chang fan fan tih te pawh ka ngaithla. Super Trio, an thianpa pakhat khan min boral san tiraw. Rei lo te ah khan, Joseph-a, Zaimingthanga, an ni sak te pawh ka ngaithla thin a, Christmas la an sak te pawh ka zir a, Tedim ṭawnga leh an phal chuan, Tedim ṭawnga lak leh in sak te pawh ka tum a, an phal chuan, khang hla te hi ka tan lawmna tih te hi, mittui tla chungin, Christmas season ah khan ka lo ngaithla thin a. Chuleh, tuna ka sawi tur chu eng nge tih chuan, amah hi ka ngaisang em em a, ka rilru ah te pawh, ka ngaizawng ruk thin a. Ka ngaizawng ru a. Nu ho pawh in ni tho ang. In pate mah in sawi ngam lo mai mai ni. Ka mumang ah te pawh ka mu alawm. Australia a lo kal ngai an ti a, helai ka lo thlen hma khan, 2010 ah khan a nia, 12 ah kan thleng chauh a. Ka thiante, lai mi pakhat han a sawi a. A ropui lutuk e, kan biakinn ah te a rawn zai a ti a. Oi, engah nge, engtikah nge ka hmuh theih ang tih kha ka rilru lutuk a. Ka rilru a ka ngaihtuah lutuk a maw. A concert ah khan kal ka tum lutuk, ticket pawh ka lei tawh mahse, eng nge, ka nat, ka dam lo, ka dam lo deuh a, chuvang chuan ka si tlang a, ka kal thei lo chauh chu a ni. Ka rilru chu a thleng. Nupui a neih hma hi zawng, eng nge ka sawi ang, aw, a la naupang si a, kei aiin kum 30 i ni tawh em? Kei hi 50 ka chuang tawh sia. Aw, kan rual hi ka lenlai, lenlai a rual lo hi a poi ber mai. Tih mai lo zong ka tan tih thei om tawh lo a ni. Voi khat chu piang nawn leh ila, Pu Sailo ang kha tong thei ila ka ti. Vanramah chuan kan intong mahna. Chu chu thutak ka sawi, ka fiamthu a sawi pawh ka ni lo. Ka ti taktak alawm. Tun chu nupui a nei tawh a maw? A nupui neih hma khan, oh, hmeltha mi fing deuh kha nei se ka duhsak lutuk. Kei nen khan lenlai a rem loh vangin a rem thei loh vang khan duhsakna sang tak ka hlan, ka hlan ang vekin, pi hi a lo kal thei lo e, poi khop mai. Mahse, online a te pawh a lo ngaithla mai thei a. Eng dang amah ngai suh se. A nupui neih hma a nia. Tu a nupui neih nu lampang kha chu, a tlem deuh tawh. A nia tun. Concert ka kal thei lo. Face to face personal in hmuh ka chak em em kha. Vawiinah khan pastor te leh hiah a thiante ti mai ang, upa ho. Gel siamna, rem siamna zarah kan inhmu thei. Ka lawm lutuk, ka lawm lutuk ringawt. Zanah pawh ka muhil hlei thei lo a ni. Ka zai tur pawh engtin nge a lo chhuak ang ka hre lo. Ka lawm lutuk a ni ringawt mai. In lawm tho ang nangni pawh ti rawh u. Cih bang bial bual teng hin che, lawm lutuk e, Lalpan malsawm rawh se. Langsa ta ni ngei le. Tui duh pian. Hei sia, na khawl pak uh, na khawl pak uh. Na khawl pak uh sia. Ka dang a ro, ka muhil thei lo ka tih kha aw. Pek ang tlukin. Ka lawm e. Sini le.